Geukheun meuiman hinoe donya karena dilahirkan lam keuturonan ureuëng meuiman. Teutapi meunyoe hana glah peureulee nyang berkaitan deungon tauhid, untuk akhirat hana geukheun beriman. Berarti tetap kekal dalam neraka karena na keusalahan iman, na keusalahan iktikeuet. Nyang dudoe hana geukheun di akhirat ureuëng nyoe beriman. Maka, seukeudar peureulee teuntang iman, nyoe harus beuglah. Nah, harus tapastikan droe geutanyoe, keuluwarga geutanyoe, bahwa ileumèe tauhid seukeudar peureulee nyan beuglah, meuhan bahaya. Meunan cit ileumèe nyang berkaitan deungon ibadah dan keuhidupan nyang geubahas di dalam ileumèe fikah. Peurtama, meunyangkot ngon ibadah nyang wajéb-wajéb. Nyan beuna ileumèe. Geutanyoe hana tateupeue peurtama ilèe cara seumbahyang, contoh. Sehingga han sah seumbahyang. Syarat dan rukon jih hana tateupeue. Meunyoe hana ileumèe nyang berkaitan deungon keuwajéban-keuwajéban nyang na lam seumbahyang, meunyoe han sah seumbahyang, keuneulheueh buet lagèe ureuëng tan seumbahyang. Man hana seumbahyang nyan, kan bahaya cit. Lam saboh riwayat, saboh seumbahyang tatinggai 70 thon lam neuraka. Untuk peubeubaih 70 thon, cuma 7 menit. Tetapi, resiko bahaya 70 thon lam neuraka gara-gara tatinggai saboh seumbahyang, walaupun tarukuk, tabeudôh, tadong, tetapi tanpa ileumèe, salah hana tateupeue lagèe that. Maka wajéb ileumèe. Ileumèe nyan beuglah. Jadi ileumèe teuntang peureulee. Peue mantong nyang neupeuwajéb lé Allah nyan beuna ileumèe. Kon seukeudar tateupeue jih wajéb, nyan phon ilèe. Nyan ileumèe tateupeue jih wajéb. Óh lheueh nyan kiban cara tapeubuet jih untuk glah wajéb. Ha. Meunan cit teuntang hal nyang haram. Beutateupeue jih nyan hareuem. Kiban cara beuterhindar dari hareuem. Ha. Nyan ileumèe nyan beuna. Meunan cit ileumèe peureulee nyang berkaitan deungon keuhidupan ngon udép di lam donya. Lam keuhidupan, na keuhidupan rumoh tangga. Nyan pih beuna ileumèe. Kon seukeudar meukawen laju, dudoe jalani keuhidupan, lheueh nyan na keuturonan, tapi jih na ileumèe droe. Peue nyang wajéb inan meunyoe tatinggai jeuet keu meudosa teuh, meunyoe tapeubuet na pahala. Teuh hak dan keuwajéban suami istri. Teuh nyang jeuet keu meudosa, nyan na ileumèe droe berkaitan ngon keuhidupan. Meunan cit hal peulaén. Tajak u blang, memang ileumèe jak u blang, ileumèe kiban cara. Meunyoe dasar droe tajak u blang, keu mangat jeuet padé, mangat na raseuki. Nyan saboh sisi ileumèe nyan peureulèe. Bèk salah bak taseumula, bèk salah bak tamublang, bèk salah musém dan seubagai jih. Teutapi lam agama, na ileumèe laén bak jak u blang nyan, ileumèe hareuem-hareuem jih. Nah. Bèk sampai roh tapeubuet nyang hareuem tan tateupeue bak tajak-jak u blang. Pakon keu jeuet geutanyoe tatamong lam neuraka gara-gara tamublang? Tapi beuna ileumèe laén saboh teuk, nyang beugara-gara tajak u blang nyan beumeupahla. Bèk lheueh glah dari dosa beuna pahala. Nyan pih beuna ileumèe cit. Nyan contoh tapeugah. Nyan hinan beuna ileumèe. Ileumèe nyang berkaitan deungon akidah saboh, ileumèe nyang berkaitan deungon halal haram saboh, ileumèe nyang berkaitan untuk tamah beuruntung di akhirat saboh teuk. Peue mantong profesi nyang geutanyoe peubuet, nyoe beuna ileumèe meunoe keuhidupan nyang neupeurunoe lé Rasulullah keu sahabat. Sehingga takalon Rasulullah watèe trok Rasulullah neuutus keunoe u donya, nyan hana mandum sahabat neudidik beujeuet keu ureueng malém mandum-mandum, hana. Jeuet keu mujtahid sahabat, fuqaha sahabat, hana malém mandum-mandum. Tapi ureueng nyan menjadi ureueng nyang baik mandum-mandum. Ureueng nyang hebat mandum. Berbeda-beda ureueng nyan. Ureueng carông, ureueng biasa, pengusaha, petani, tetapi apapun status sosial ureueng nyan, gobnyan menjadi ureueng nyang baik dan ureueng nyang jalani kehidupan bahagia di donya dan akhirat. Nyoe nyang neupeurunoe lé Rasulullah. Hana mungken jak peumalém mandum sahabat. Karena ureueng nyan bagi-bagi lé Allah. Na ureueng memang geupeugöt lé Allah siulèe cit carông. Peue nyang tapeurunoe bagaih jeuet. Ha, oh, nyan tapasoe ileumèe beuleu. Na laén teubatas. Nyan hana peue takarat, bit takarat mumai. I takalon si badan i sehat. Ha, boh sapai, pih beuruti boh sapai. Nyan peurunoe aju ileumèe glah peureulèe. Ha, jalani kehidupan beuna ileumèe nyang glah peureulèe. Oh, nyan jak meukat. Mita rezeki meukat, dagang. Pertama, beucarông ilèe bak cara dagang. Nyan ileumèe donya jih. Ha, bèk jeuet keu toke tapéh. Laba na pangkai habéh. Ha, laba tapi teuntèe na laba-laba ke laba ma pakai peh tamah pangkai tapi-tapi. Nyoe muka keudipèk nyan sabe na laba. Watèe dudoe, watèe gantoe beulangong ka payah peubloe padé. Laba dah, ka ditamah pakai payah peubloe padé, ka bèh ka barô hung beulangong awai. Nyan payah meurunoe beuna cit ileumèe, bèk ngon. Ha. Tapi saboh teuk, bèk bak tamita rezeki, meurumpok nuraka. Bèk tamita rezeki gadôh syeuruga. Nyan beuna ileumèe saboh teuk. Nyan hinan peureulèe ileumèe lhèe boh, lhèe boh macam hal nyang peureulèe beuna ileumèe. Peurtama, bak tameukat nyan, tapastikan geutanyoe halal, haleue bak tapeubuet nyan, bèk hareuem. Meunyoe hareuem, memang tamita rezeki, meurumpok rezeki, tapi nyang ubé buet keu rezeki nyan racôn. Tamita makanan, meurumpok racôn. Adak beumangat that racôn, bahaya. Man pakiban teuma, nyan na ureueng kheun lawét nyoe. Uroe nyoe meunyoe tapatéh haba kitab, meu tupèe kab han teumé rasa. Nyan pané tutoe. Mupakat keudeh peubeutôi nyan. Nyan moto nyang imè lé Iblih ka tapakèk lé nyoe. Hana tajeuet lawan lé tutoe nyan, sabab ka geupeugah meunyoe tapatéh haba kitab, u tupèe kab han teumé rasa. Ha. Pai nyang beutôi, meunyoe tapatéh haba kitab, oh, geutanyoe seulamat dari neuraka. Nyang ka beutôi. Bukan u tupèe kab han teumé rasa. Jadi, pastikan halal. Man gara-gara bak tamita haleue, hana meurumpok raseuki. Nyang na deuh si ata hareuem. Tidak, yo, na taseumeungeut, han meurumpok laba. Barô laba beuseumeungeut. Nyan kiban tacok keusimpulan. Meunyoe tatanyong bak Iblih, kacok laju. Ha. Tatanyong bak nafsu, peue that ka pike, ha, singoh tataubat. Tataubat, peungeut laju, singoh tataubat. Ni isa hai syaitan meunan. Hana peue-peue. Tapi meunyoe nyang beutôi, ka meunan. Ka keuh hana meuteupot raseuki, ka keuh hana. Kareuna nyan hareuem. Hana jadeh kaya, ka keuh hana, kareuna nyan hareuem. Oh, teupaksa han trok tujuan, han trok cita-cita, kareuna hana tahaleue. Ka keuh lôn saba, lôn mita pahala bak Allah, lôn hindari dosa. Nyan nyang ubé buet lam minét nyan tanyoe ka beuruntung. Allah akan neugantoe pahala keu geutanyoe. Nyang singoh trok uroe akhirat, nyan keuh ngon pahala nyan, bak tameukat-meukat, bak tagara-gara tahindari nyan, nyan ngon pahala nyan. Rupa jih deuh hana rugoe. I donya sang jameun gara-gara bak tapike nyang haleue han meurumpok laba. Rupa jih lam minét nyan neukeubah laba neugantoe lé Allah singoh uroe akhirat. Nyan kon meurumpok pahala bak tameukat. Jadi hana rugoe, keujeuet ureueng meuiman peugah hana rugoe lagèe nyan. Ieu lam donya sang hana le lagot. Pakon hana lagot lagèe nyan? Meunoe bah hana geupeungeut gob, maka hana kaya geuh. Teutapi hana deuh ngon mata nafsu, teutapi ngon kacamata iman akan deuh takalon nyoe keuh ureueng nyang meulaba. Jiôh leubeh meuyum ata neubalah lé Allah di akhirat daripada nyang geutheun uroe nyoe gobnyan han geupeubuet ata hareuem. Dan nyan nyang peureulèe nyang tinggai deungon uroe akhirat. Jadi, laba keuneulheueh buet meunyoe ureueng na ileumèe, na iman, bak geumita raseuki nyoe hana pernah rugoe. Memang kadang-kadang bak donya hana deuh, teutapi ka meurumpok akhirat. Hindari-hindari macam godaan inan. Teutapi teutap geujaga halalnya. Bak geupeurtahankan halal, butuh keusabaran. Geuhindari godaan, memang hana geumat boh musabah inan. Ha, geumat musabah na inan. Teutapi nyan lagèe teungoh geuduek i seumeujid sigeuibadah. Meunan cit pula, maka untuk tateupeue halal kan beuna ileumèe haleue jih. Nyoe bak meukat. Beuna ileumèe teuh-teuh nyang haleue, teuh-teuh nyang hareuem. Meunyoe nyang hareuem tan tateupeue, nyang haleue tan tateupeue. Tamita haleue pih tan taturi. Ha? Tamita haleue, hana taturi haleue, memang kan salah. Watèe ureueng hana turi teuh kaméng, teuh asèe. Tayue sie kaméng, geusie asèe aju. Geupike kaméng cit. Ha. Maka beuna ileumèe beuturi. Soe mantong nyang tamong lam useuha nyan, peureulèe ileumèe teuntang haleue hareuem, teuntang buet nyang tanyoe hadapi. Nyang bèk meunoe, nyang meukat asai teuoh bloe 10, kubloe 15, langsong aju, ka bèrèh. Nyoe keuh inoe reuloh Islam uroe nyoe. Reuloh Islam. Pakon? Ureueng Islam peue mantong geupeubuet hana ileumèe Islam. Ladôm peugah lé pandai ileumèe, nyoe meukat nyoe kon seumeujid. Nyoe mita raseuki, meunyoe haleue-haleue, mita-mita haleue jak seumeujid keudéh. Nyang pane ileumèe bahasa nyan. Ha. Kon meunan ureueng meuiman udép. Nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, nyoe keuh konsep peundidikan nyang na lam Islam, ileumèe nyang na lam Islam nyoe hana ka tuwoe peurunoe nyan. Jadi meupeurunoe atai hana meunyangkot ngon buet. Hék teutajok-jok sikula, kanu. Tajok sikula, mai sikula laén pih tan nyang na. Tajok SD 6 thon, SMP 3 thon, SMA 3 thon, 12 thon. 12 thon kon 12 boh glah. Dudoe meunyoe lheueh inan, hana teuho jak silom. Ya. Seuleueh nyan, ho jak? Hana ho sit. Hai jak u blang, soe peurunoe jak u blang, nyan si ureueng chik peurunoe jak u blang. Hana glah sapeue. Pakon kadang roh meupeurunoe ata hana peureulèe. Hana peureulèe peurunoe. Hék keudéh peuduek ata hana peureulèe. Lheueh 5 fai dudoe sampai tuwoe, hana pat pakai. Kon meunan lam Islam. Uroe nyoe nanggroe kafé, awak kafé maju, teuta peundidikan awaknyan. Saban lagèe konsep Islam. Peurtama, ipeugöt akhlak, meunyoe ikheun awaknyan karakter, keupribadian lé aneuk miet beugöt. Nyoe meuta-eu, meunyoe nyang inong pasti jeuet keu ibu rumoh tangga. Nyang agam pasti jeuet keu suami. Kon nyan, inan lapangan keureuja nyang ka pasti ilèe. Ya. Mau jih ileumèe nyan bubèrèh ilèe. Ileumèe nyan bubèrèh peurunoe. Nyoe bèk lé 12 thon tadidik, meukeupeurumoh han glah. Nyoe nyang inong. Nyang agam han glah meukeulakoe pih. Habéh meuilanya aneuk gob. Hai nyang inong meunan brôk akai, habéh meudeurita aneuk agam gob. Gara-gara brôk akai jih meudeurita lakoe. Kadang-kadang sithon jiudép ngon peurumoh nyan lagèe 50 thon jiudép ngon ureueng laén. Taeu siat ka mubah hi, pakon leupah brôk akai peurumoh hi. Imeunan si peurumoh, habéh meudeurita ureueng inong gara-gara jih, leupah meudeurita gara-gara brôk that akai lakoe. Teng-tong sabe lam rumoh, han tadong peue tupat. Ya inong peugah salah agam, ya agam peugah salah inong, alasan sit kana, bèk alasan, alasan ngut mandum-mandum, hana meusangkot ngon ileumèe. Hana dong beutupat. Pakon hana ileumèe? Pat bahagia manusia meunyoe hana keubahagiaan lam rumoh tangga. Maka Rasulullah geupeugah, "Baiti jannati," rumahku adalah syurgaku. Sidroe ureueng barô bahagia apabila paih lé rumoh. Ha, sabab meunyoe reuloh i rumoh tangga, nyan peureuseh lagèe ureueng ueng ngon ie. Hana ngon tatulak. Hanya ureueng boh iték kan jeuet tatulak ngon ie. Jaga ureueng boh iték ka kheueh siat barô. Cocok ie tulak ngon ie. Pih nyoe ueng ngon ie, ngon peue dan tulak. Ngileue ureueng meuninggai karena teurhok peugah ueng ngon ie meuninggai. Meunoe lah lagèe nyan. Hana ileumèe. Lam Islam ka lagèe nyan. Oh, kah nyoe ka keuneuk meukawen. Nyoe ka keuneuk meukawen. Nyan peurunoe ilèe ileumèe keuwajéban-keuwajéban sidroe suami. Óh lheueh nyan ileumèe nyang muasyarah bil ma'ruf, kon cuma keuwajéban tapi buet keubaikan. Bèk sampai kah meuilanya aneuk gob. Nyang peurumoh lagèe nyan di, peurunoe ilèe ata nyan. Ma uroe nyoe jangankan peurunoe ata nyan. Meudoa seumayang hana beureh. Ya, ilèe-ilèe peurunoe ata laén, doa seumayang. Keu lheueh buet dudoe jak teh doa seumayang. Teuh neuk meukawen, teh doa seumayang, teh syahadat. Hai jeuet ti keutimbang tan. Ha, teutapi ya ubé buet pane nyan teh. Nyan harôh jih ka seuleusai sigohlom nyan. Keu lheueh buet mi ileumèe nyoe, ujong jeuet nyoe, ujong buet meunyoe na lapangan keureuja ka keuh na, meunyoe hana gèt keurungkong ngon tujoh, jeuet na mo tujoh. Ka meunan uroe nyoe? Kon. Taneuk peukon roh mandum-mandum ka tapeubeutôi ata nyan, tapeunyoe meunan, sepakat meunan. Ha, i peumeurintah pih nyang cok keubijakan, meunyoe hana ata nyan, hana jok ijazah. Ha, meunyoe hana ata nyan, hana teurimong syarat kantô. Maka uroe nyoe reuloh teuk, reuloh nanggroe. Wah, reuloh nanggroe, syarat jih. Ha, asai na surat ka beureh, hana jeuet, hana peue-peue. Ha. Peureulée keuseuhatan. Kon seuhat biet-biet peureulée, na surat keuseuhatan. Ya, kiban nyoe mata sehat-sehat, adak burung buta, asai na surat sehat, pih jeuet sit. Ya. Lé surat, ya, bebuk hana muphom jih. Roh mujok tu urusan, bak ureueng hana muphom. Cuma muphom jih ka na surat. Hai ijazah pih bunoe meurumpok ijazah nyan pih palsu. Hai kiban han palsu teuma. Sikon jeuet droe, si hana jeuet. Ata palsu hai peurunoe, buka rahsia ujian dan sebagainya. Kon jeuet ubé buet. Jadi meupeungeut-meungeut. Dudoe nyoe keuh lagée nyoe ureueng dididik, nyoe keuh meureuloh teuk bansa nyoe. Reuloh. Cuma kiban taneuk peugah nyan nyang na. Cuma peue taneuk peusalah gob, hanjeuet. Meunyoe salah, mandum-mandum salah. Karena nyang cok keubijakan uroe nyoe adalah keukuasaan peumeurintah. Peumeurintah nyan pulom nyoe uroe nyoe nyang piléh geutanyoe sit. Tanyoe tukang piléh. Mai ideh, meunyoe salah, salah tukang piléh. Peue peusalah awaknyan? Ada piléh, salah piléh lom. Kan? Ka ilôn kon salah, niet ku beutôi, tapi roh salah. Nyang keuh ngeut. He. Nyoe ka ipeungeut ku. Nyoe kupike hana ipeungeut. Hai, meunyoe geutanyoe hana ngeut, han keunong peungeut. Karena ngeut, maka keunong peungeut. Ata ngeut lom. Ya, beuet meutai leumeh beu-o. Kan ngeut sabe-sabe deh. Ha. Lagée ngeut aneuk miet. Ngeut eungkot. Eungkot nyan meunyoe hana ngeut, hai talum mata kawé jih. Tapi karena ngeut, roh talum mata kawé, bai peuleumah eumpeuen. Tu mata kawé u dalam, nyang deuh lam mata eumpeuen. Dudoe ka keunong, kamoe tadong iseueng. Nyang meunan cit. Maka tanyoe beuruntung, tanyoe ureueng Islam. Seubeuna jih tamumat mantong ngon Islam teuh. Meurakaban donya nyoe nyang geupeugah Nabi, nyang geupeugah lé Allah lagée nyan, tanyoe bék tapeuk, bék taboh-boh. Nyan lagot sabe-sabe. Tapi meunyoe ata donya nyoe, nyan ata model jih. Nyan jak model meunoe, nyan jak model meudeh. Ha, dudoe ka irobah lé lom. Nyoe ata model na awot jih. Meunyoe ata agama, nyan hana awot-awot. Meuseu tameurunoe seumayang. Na rubah-rubah model. Ya, dek dah. Doa seumayang jameun ka rubah model. Iro ka hana jeuet lé seumayang, ka irubah seumayang model baru. Hana teungoh seumayang lé. Hana. Asai ka jeuet nyan tu uroe akhirat, teutap pahala seumayang lagée nyang geubalah lé Allah. Ha, hana awot model jih. Dan sabe-sabe peureulée. Geujeuet meunyoe iéleumé agama, persis lagée ureuëng kaya padé. Ureuëng kaya padé, ka teukeudi han lagot jeuet tapajoh keudroe teuh. Ha. Nyan meunyoe iéleumé donya nyoe, nyan lagée ureuëng kaya boh lawang atau boh pala. Meunyoe lagot laba, meunyoe han lagot han tatuho mé. Hai boh lawang, jeuet tatagun teuh beungoh siaré, lupot siaré. Hai teuh kadeuk teuh. Hana lagot, hai tapajoh. Sineuk dan tapajoh kan. Reuhang ya. Lai. Han tatuho mé abah teuh. Meunan lah iéleumé agama. Bék tatipu deh. Nyan donya, nyan akhirat. Cuma uroe nyoe. Ha, nyoe neuk tanyong hinoe. I gampông nyoe. Padum persen ureuëng nyang ka glah ileumèe peureulèe? Padum persen nyang gohlom glah? Pasti nyoe hana tudé. Pokok jih ramé. Man padum droe na, hana tudé droe, hana pernah tabileu. Hana tapareksa. Mai droeneuh, gampông droeneuh, nyoe iwoe ho. Hai woe lam Kecamatan Tiro. Na camat na. Man Kecamatan Tiro iwoe ho. Hai Kecamatan Pidie. Man Pidie nyan jih kabupaten nyoe. Kabupaten peue nyang provinsi peue hai Aceh. Ma Aceh nyoe meucari ai teulah. Nyoe, ma peugah nan teupeu-teupeu droe. Syariat, syariat Islam. Ureuëng cen tai teupeu. Jadi, ha, tu ureuëng tu ka trok lé bukan. Ya, calon, calon, ya. Ya, melala, itu kan. Calon. Rupu. Nak pejuang syariat. Man nan teupeu ureuëng syariat. Nan neubeu. Hana. Syariat peue sih? Hai aspirasi. Oh, syariat aspirasi. Ya. Man ureuëng laén ka beuna, ira peue syariat, syariat. Asai na péng kupiléh saja. Mi hana péng hana kupiléh. Ni saboh model tu. Ha? Ha. Man kiban na peue udép syariat? Pokok jih syariat. Kiban cara kot untuk taeu tu. Hai peue taeu meuinoe tan teuoh, peue taeu tu. Meunyoe peue udép syariat, ileumèe lé beuglah lé po. Karena peugah, "Wa bil ilmi hayatul Islam," neupeugah lé Rasulullah. Ngon ileumèe udép Islam. Han mungken tapeuudép Islam di dalam keujahilan. Nyan paleng dasar ilèe po. Ileumèe nyoe lampu, hana mungken nyoe hana lampu dan neujak lam seupôt. Hana neuk plueng lam seupôt jeuet. Ha, peudép syariat nyan peureuseh lomba lari lam seupôt. Atau lomba lari ureuëng buta. Ureuëng buta lomba lari, mé honda, ureuëng buta mé honda mandum. Nyan insya Allah, meunyoe kon lam pageue, kon lam parék. Ya. Pakon hana lampu. Han deuh rauh. Sawak keunoe, sawak keudeh. Karena memang gagal ileumèe. Meunyoe peureulèe peudép phon Islam, mulai lé phon tantangan pertama ileumèe peureulèe beuglah lé umat Islam. Man glah ata nyan uroe nyoe. Kana padit thôn geujak sikula. SD tadi pih na tamat, SMP pih na tamat. SMA pih tamat, lhèe boh S ka. S3 ka, SD, SMP, SMA. Tetapi ileumèe peureulèe hana glah. Maka peue ileumèe nyan? Hai untuk tamong keureuja, tamong kantô. Kantô tah. Nyang pih hana tatoh lom. Nyang kana hana tamong duek. Buet-buet duek ka hana boh, ka lam blang lom keudeh. Boh meunoe lheueh ka tajak sikula panyang that dudoe payah tajak u blang. Ka rugoe. Ileumèe pih hana meuho pakai. Meunyoe sekedar mita kantô uroe nyoe nyan ngeut nyoe. Nyoe PNS. Até geudeungoe jeuet keu PNS cukup indah lah ulèe. Habéh indah. Bayang aju tan lagèe lam syeuruga. Nyan habéh peue-peue nyang na beutamong PNS nyan. Lheueh nyan, lheueh habéh peue nyang na, hana meurumpok lom. Ha, hana meurumpok. Nyang ka tamat ka awai hana teuhom, nyang laén pih likot teungoh trok. Tapi mantong keunan ulèe. Kan tapike ju nyang blang nyan kiban cara, meunyoe beureukan siaré meurumpok singucak, kiban cara, na ileumèe meurumpok wang ucak. Peue tapike that hana jih. Kan peureuseh lagèe bloe buntut. Hai nyoe ureueng bloe buntut, pakon teujeubak keucanduan geubloe buntut. Kon bak kalon-kalon ureuëng keunong. Kon nyan? Tapi ureuëng keunong nyan sidroe sagai, dua droe sagai. Bak geukalon-kalon ureuëng keunong nyan habéh rugoe meuribée droe ureuëng, habéh pangkai hana keunong. Nyoe meunan di. Sempurna watée. Tapi salah iéleumé di. Pakon meunan cara meupikiran. Nanggroe-nanggroe nyang maju hana galak ureuëng keureuja bak peumeurintah. Pakon nyan hana jawaban keuhidupan. Hai na, na payah taseumeu. Habéh wilayah gob gara-gara geutanyoe, hai keupeue teuma. Boh meunyoe gaji 3 juta sibuleuen. Tajak lom jiôh, ka habéh keu tapak silom, tapak sipatu, habéh keu beudak nyang keuneuk uri nyoe. Nyoe beureukat hana rutin tapakée beudak, nyoe uroe nyoe tiep uroe payah pakée. Mai keuneuk lheueh buet takira keu beudak nanti. Kan? Hana pakée, dibayar. Man jak u blang dah hana beudak, hana peue-peue. Jak u lampôh hana masalah jih kan. Bajée pun model that meunan jak u lampôh. Ha. Ngon keu nyan mantong hana, jalan bukan hana até tapeutimang keunan mantong. Harôh. Cit ikot mantong gaya seumiki nyang geupeugah lam agama. Nyang masalah geutanyoe peue lé phon? Ureuëng meuiman orientasi udeb lheueh donya kiban cara geutanyoe beubahgia di dunia, beubahgia akhirat. Nyan mulai lé phon beuglah iéleumé peureulée ain. Lheueh nyan iéleumé keuhidupan. Peureulée kifayah. Nyan meurunoe. Nyoe di Aceh uroe nyoe keuneuk peuudeb syariat Islam, tapi peundidikan nyoe hana meuambil peran untuk iéleumé peureulée ain, nyan hana ata nyan. Habéh péng ubena. Hai na nyang cok iéleumé peureulée ain, iéleumé agama, na balée peungajian. Nyan balée peungajian nyan pih tameh, kai pajoh kamoe. Ya. Oleh nyan, anggaran pih that. Jangankan untuk perawatan, meuanggaran phon that. Ya, ya, ya. Ada anggaran. Meunan cit dayah. Nyan dayah udeb lagée udeb saboh rumoh tangga, 24 jeuem. Anggaran hana, hana. Jadi kamoe-kamoe nyang jeuet keu pimpinan dayah, meunyoe biet meuseubiké, bagah PO. Bagah. Bah pike. Ada ureuëng nyang hana namiah hana pat iduek, peugah klik bak geutanyoe. Ha. Hai tanyoe hana pat tapeuduek. Payah talai ucong u keudeh mandum. Ié peureulée, dumpeue peureulée. Man padub droe nyang teutampong untuk tangani iéleumé agama lagée konsep Islam. Meuseumandum-mandum jak beuet. Hana pat peuduek sit, untông mantong beu ureuëng jak beuet. Hana pat peuduek, hana droe tangani sit. Ha. Nyoe uroe nyoe ka mulai sadar ureuëng. Hana thom peuduek pih aneuk. Lheueh na aneuk hana thom peuduek. Peuduek inoe teumé narkoba, peuduek keudeh. Hana teumpat peuduek aneuk lam lingkungan ka salah. Nyoe nyang paih tajok dayah keudeh. Ha. Ka mulai keusadaran baru. Cuma ideh han sép fasilitas. Akhé jih peue, pakiban tatangani iéleumé nyoe? Nyoe guru hidayah sikatan gaji. Malah mantong konsep Islam. Meunyoe kon konsep Islam, saya nak tak jai. Ha, karena dia mantong meuiman, mita pahala, taberamal, nyan buet nyang terbaik, maka roh tabubuet. Dan tinggai agama inoe di Aceh, tok gara-gara ikhlas. Meuseu lheueh merdeka jameun, lheueh merdeka. Mandum ureuëng hana seumeubeuet lé. Karena jameun kan pendidikan di Aceh kan dayah, rangkang, meunasah, dayah. Nyan mandum mata kelola lé ulama. Hana pendidikan laén di Aceh, walaupun maju Aceh jameun, nyan pendidikan ureuëng Aceh. Hebat ureuëng Aceh dalam segala kehidupan, ekonomi hebat, teknologi hebat, rumah tangga. Cuman karena ikhlas maka tinggai. Hana tapeureumeun. Nyoe barosa baru na anggaran badan dayah. Hai dudoe nyoe kana lah anggaran keu dayah. Nyan watée phon teubiet anggaran, kana anggaran dayah, meutimoh dayah dum. Hai na nyang dayah biet-biet, na nyang dayah pura-pura. Macam darul na. Darul fiktif, ya. Ada stempel sagai gaya, memang stempel, cok stempel, cok péng. Teuh tapariksa balée tan sapeue hana, ureuëng beuet pih hana. Hai, meunyoe teuh hana péng, hana udeb. Na nyang meunan. Na nyang boh na boh hana teutap geujalankan, nyan nyang beutôi. Hana ijok péng pih jalankan, ijok pih jalankan. Hai hana beu ék ju. Ha. Nyang peureulée taneuk peugah peue? Meunyoe nanggroe nyoe keuneuk peuudeb syariat, pastikan peuglah iéleumé beumeurata. Tanyoe desa tanyoe mantong, bék tapeudaleh-daleh ureuëng laén. Ci seumupakat mantong, nyoe desa Teuruseb kan? Ci peuudeb syariat inoe, pastikan bahwa soe mantong nyang lahé gampông Teuruseb nyoe beuglah iéleumé peureulée dan beuruntung. Man dudoe kiban cara teuma lagée nyan. Keu nyoe urosan teungku nyang keu bak keuchik. Ya, keu ureuëng laén pih meunan nyan urosan teungku keudeh. Mai droeneuh peurusan, nyang man-man mantong. Bagai jih urosan teungku, kan? Jok keudeh bak teungku. Dia ho dah jak, jak, jak blang droe. Bék meunan cara, ya beudah hati, i kamoe teungku, keu ka tigam dak-dak, i kamoe laén lé. Hah? Man ék meutheun nyoe kana meusabah sagai. Man, ya dalam peugah ilong roh banyak lom pikiran di roh lom. Roh beuet lom kan? Nyoe rahsia lom peugah. Rahsia namanya. Aneuk teungku. Hai lôn lahé lôn, watée lahé lôn po, teubleuet lôn, ulôn di dayah lôn, ureuëng chik lôn mubeue. Jak bak nek, nek meunan pimpinan dayah lé. Muhammad Saleh. Unek Muhammad Saleh, hai abu-abu Seumalanga. Jadi, hanya tapeugah aju. Dia tapajoh bu, na bu, hana eungkot. Awai habéh eungkot, tinggai bu. Péng han cit. Mantong, ureuëng cit gadôh seumeubeuet keudroe. Lôn pikiran sidroe teuh. Ureuëng jih ka jok aneuk bak ayah geutanyoe. Nyan mita raseuki keudroe. Jadi, geureumpok raseuki, iya geutanyoe hana mita raseuki, nyan leubeh mita raseuki keudroe ureuëng aneuk geutanyoe, meumeundeurita até geutanyoe. Nyang jeuet keu aneuk teungku. Nyan sidroe teuh seumiké. Nyan mangat-mangat mantong ngon maneu-maneu geuajok bak ureuëng chik geutanyoe. Nyang meudeurita geutanyoe. Hai tanyoe. Pakon ureuëng chik tanyoe hana mita raseuki, geuh 24 jam mita raseuki. Ureuëng nyan jeuet jak tahu peutimang aneuk gob. Ha. Nyan pikiran sidroe watée. Hai dudoe, dudoe watée ka rayeuk ka muphom. Roh manyak jameun. Ha, roh beuet. Tapi nyang hebat, seumangat keikhlasan ureuëng nyan. Tang meunyoe rata-rata geutanyoe inoe meunyoe dek nan susah, ada jan maté daya-daya juta kubah tam-tam peue keudroe teuh. Ha, nyoe pun tateumeubeuet pun tateundeue yo. Ya, geuhina meutamah seumangat geutanyoe inoe pada susah-susah, tateun. Brat ureuëng nyan teun. Ha. Baru beuteuh susah. Tetapi, alah pih na ureuëng meunan-meunan. Teutampong lah na iéleumé. Cuman nyang hék lom, nyang jak jok-jok u dayah pih ladôm geupiléh. Kon geupiléh nyang paleng gét. Nyang paleng bangai, nyang paleng meuteumé lam kawan, nyan keuh jak jok bak teungku keudeh. Man ka meutamah sakét ulée teungku. Ha, ju nyang glah bak sikula. Ha, nyang paleng brok akai lam kawan. Ha, gadoh popoh adoe i rumoh. Yo, tajak jok keudeh u dayah, calon ulama. Leupah bereh-bereh barang. Jak trok keudeh nyan teupeue buet. Na glok ié pajoh. Kran ié. Peue nyang poh lheueh tapeunah hana tadok. Meumaméng hana. Meunyoe ka ipajoh ho. Cangkôi gada, gada 20 juta deh, bro. Hai nyan jih nyang geukirém keunan. Teungoh tasetel-setel jih ka ipabéh peue nyang na ilée. Pabéh cangkôi, pabéh parai, pabéh peujampoh, pabéh glok ie, iwiek keunan. Hai, hai beuyôh péng, meunyoe talakée péng bulanan beumeuhai bacut, gacok ju hana jadeh lé abeuet. Dudoe inti jih peue? Rupa jih agama nyoe meunyoe kon ngon ikhlas karena Allah hana jadeh. Hai. Maka hinan si meunan si inoe deh. Ambil peran masing-masing. Ha, ambil peran masing-masing. Bék jok bak teungku tok. Nyan hasé. Paroh ureuëng pih teungku. Kan? Peugöt balée pih teungku. Seumeubeuet pih teungku. Nyang keuneulheueh buet, ié aneuk nyan watée jikalon tugaih teungku lagée nyan, nyan hana gadôh cita-cita lam ulée. Nyan cita-cita jih, droe nyang bék jeuet keu teungku. Nyoe lagée apa jadi cara, ada salah pih teungku sih. Ha. Pane meunan ni? Nyoe pudeb agama, lagée peugah Nabi laju. Peue peugah Nabi, gét nanggroe nyoe ngon peuet peukara, yaitu ileumé ulama, adil umara, ha, dia, ha, sakhwah, peumurah ureuëng kaya, doa il fukara. Arti jih peuet boh keulompok nyoe harus terlibat, ambil peran untuk peugét agama dan peugét nanggroe nyoe. Ambil peran. Nyang tugaih ileumé nyan ureuëng na ileumé. Ulama. Tapi peureulée cit keukuasaan nyang beubeutôi. Maka geupeugah Nabi adil umara, peumimpin beuadil. Li sakhwatil aghnia, peureulée péng cit, nyang kaya-kaya jok péng. Ha. Man ina saboh teuk. Ha, nyang saboh teuk. Iga nyan hana kaya, teunaga pih hana kaya laén. Sabab jih sakhwah nyan murah nyan hana meucéh péng jih. Saban lagée seudeukah hana meucéh péng jih. Ha, na teunaga, seudeukah teunaga, seudeukah jih. Itu beusakhwah. Ha. Man meunyoe nyang saboh teuk hana lagée nyan. Gasien numpu, teunaga pih gasien hana. Péng pih can. Doa il fukara. Doa itu. Ngon doa nyan na beureukat geuteurimong doa. Nyang tuha-tuha teuh hana lé teunaga. Meudoa dak. Jadi beuterlibat mampeuet boh nyoe. Nyang gét agama. Meunyoe ka bak ureuëng seumeubeuet tok, seumeumureueng tan. Mureueng tan. Hai ladôm na geupeugah, kiban tapeudeuh agama nyoe? Ka ureuëng tapeubeuet mandum, man kiban tapeubeuet mandum? Hai soe-soe tem jak. Man padit droe ureuëng tem jak, jak padit droe. Nyang laén hai tem. Pajan hase? Teumeubuet nyoe, nyoe tok tajok bak teungku, nyan nyang trok iéleumé keu nyang seuiet-seuiet agam. Nyang kleuek-kleuek jih han dang pernah trok iéleumé. Hase, ngon iéleumé tok hase. Karena untuk perbaiki nanggroe nyoe, perbaiki umat, harus seb kekuatan. Mandum bersepakat. Maka kekuasaan harus menjadi kekuatan agama, harta beujeuet kekuatan agama, teunaga beujeuet kekuatan agama, iéleumé juga beujeuet kekuatan. Cok peran maséng-maséng barô göt, hana peumeukleh-meukleh jih. Lam gampông lagée nyan cit. Mandum ambil peran. Nyoe jak jok bak teungku imum tok sidroe. Oh, pajan sih, kan? Hai sih. Atau jok bapak keuchik tok, nyang laén ie mandum, ha, sih. Maka harus ambil peran dan nyoe neupeurintah lé Allah dan meunan neupeugah lé Nabi. Meunyoe mampeuet boh nyoe mandum ambil peran sepakat, nyan insya Allah berhasil. Tanyoe tamulai lam gampông mantong. Nyoe bèk gadoh peusalah-peusalah laén. Nyoe tanyong Pak Keuchik peusalah camat. Tanyong camat tu peusalah bupati. Nyan ka lagèe uek keubu uek ureueng jameun buka. Keubu maté lam seulamot, pakai maté kah hai keubeuen, atau geubeu ilôn hai po. Ka geubeu kah aneuk miet sakét pruet ilôn hai po, pakan sakét kah hai pruet. Bu mutah ilôn hai po ka. Ka mutah kah hai bu, kayèe basah ilôn hai po. Ka basah kah hai kayèe. Ujeurah ilôn hai po. Nyang tanyong ureueng tuha jameun ka nyang lôn beu-beu teuh geupeugah ada, kok jeuet taphai. Keukarai kai ujeuen, manok kok, peue keu cangguek yue ilôn hai po. Pakan cangguek, pakan kayue kah cangguek. Jeuet na kau. Manok batuk ilôn hai po, pakan batuk kah cangguek, tiwah tak ilôn hai po. Pakan katai kah tiwah, galak-galak kotak tiga. Galak-galak ai ji. Teubiet ku pura-pura ai. Hana peusalah-peusalah. Oh, hana lam gampông hana kuat lam rumoh tangga. Maka uroe nyoe, meunyoe peureulèe peuudép agama, pertama harus sadar lé bahwa geutanyoe uroe nyoe ureueng Islam tanpa peumimpin Islam. Peumimpin na, tapi kon peumimpin Islam. Muslim tanpa peumimpin Islam. Meunyoe udép di masa Rasulullah, Rasulullah phon droe geuh lé peumimpin. Dudoe geudidik kepala rumoh tangga menjadi peumimpin Islam lam rumoh tangga. Lam gampông menjadi peumimpin Islam lam gampông, apapun jabatan. Maka keukuatan nyan menjadi adlil umara. Peumimpin nyoe adil, arti jih geulakukan keuwajiban, hana geutinggalkan nyang wajéb-wajéb, dan hana geulakukan nyang haram di dalam kepemimpinan. Nah, sakhwatil aghnia, harta nyoe sakhwa makna jih infak fi sabilil khair, pakai bak jalan kebaikan. Nyan makna sakhwa. Peumurah, makna peumurah, sakhwa, kon kriet, kon buhak. Nyoe buhak, ikut bahasa Aceh buhak, nyan israf. Ha, israf, mubazir, atau tabzir. Saboh teuk kriet, sakhwa, kriet kon, tabzir kon. Kiban cit, meunyoe bak jalan kebaikan, hana geutheun geuinfak. Tapi meunyoe bak hana kebaikan, geupeukriet droe. Meunyoe bak jalan keujahatan, geupeukriet droe. Uroe nyoe na sakhwa. Dalam keubijakan péng pribadi geutanyoe na sakhwa, harta pribadi geutanyoe na sakhwa. Nyoe na péng lam gé. Meunyoe mo ta-eu model lagak, ya ikheun lé nafsu teuh, nyan hana tatheun tapeuteubiet péng. Ci keuh nyoe untuk meuseudeukah keu seumeujid, keu ureueng meuhajat, nyan tapiléh péng nyang paleng ubeut lam kawan. Tapi meunyoe ho laén meujuta-juta tapeuhabéh. Watèe tapareksa, tok atai peurintah lé nafsu. Meunyoe untuk akhirat teuh, tameukriet, nyan geukheun hana sakhwa. Meunan cit keubijakan anggaran lam gampông. Nyoe uroe nyoe na péng lam gampông. Ci cok keubijakan anggaran nyan sesuai dengan keuheundak syariat, sakhwa. Kiban taterjemahkan sakhwa dalam penganggaran. Nyoe ka hana soe terjemahkan. Hai, tanyoe nyoe nanggroe meusyariat. Peugah di Nabi, barô gét nanggroe nyoe beusakhwatil aghni. Meunyoe sakhwa pakiban? Nyang na dudoe uroe nyoe gadoh peugah, pane na péng hana teupat sasaran. Salah. Até ka lheueh barô peugah salah. Até phon peugah aju. Ubu aju, dudoe, dudoe barô peugah salah. Ha. Maka lam hal nyan, nyoe bèk tapeugah panyang-panyang nyoe. Nyoe lôn jak keunoe peugah majlis taklim uroe nyoe. Beuet nyan kon preh até, até musém mulod tiep-tiep sigoe. Até musém mulod peugah lé dakwah, pengajian. Bèk preh efek-efek nyan. Kiban cit pastikan laju lam gampông nyan, meunyoe hinoe lam gampông Turuseb. Nyoe jai nyoe, aneuk geutanyoe nyang lahé nyoe beubeuruntung. Pastikan jih beuglah lé ileumèe peureulèe. Ha, ileumèe peureulèe nyan beuglah mandum. Bèk na aneuk geutanyoe nyang hana glah ileumèe peureulèe. Nyan hinan phôn bibit dan fondasi agama. Lheueh nyan barô ilanjutkan lagèe peurintah ileumèe nyoe akan membuat udép nyoe bahagia, han meunyeusal. Ha. Nyan nyang paleng peunteng. Kiban, na pakat? Nah. Ci dum pakat, yo sepakat. Deuh nama inoe, ileumèe peureulèe beuglah. Nyang gohlom glah tanda. Hai lam rumoh tangga, phôn ilèe urusan ureueng chik. Hanjeuet peubuet keudroe, jak jok bak gob. Ha, meunyoe gob nyan han item wajéb peuupah, nyan wajéb bayeue. Teuk lakèe upah, wajéb bayeue. Ha, walaupun ureueng lakèe upah hana gèt, teutapi wajéb bayeue. Ha. Oleh nyan, keupala duson meunan cit jipakat kiban cara lam duson nyoe beuglah ileumèe peureulèe. Ci seumiké. Oh, dudoe nyoe na anggaran desa. Kiban cara anggaran desa nyoe tabantu nyang membuat konsep dan program peuglah ileumèe peureulèe masyarakat nyoe beusukses. Nyan ka ambil peran, meunyoe nyan ikhlas na pahala. Meupahala teuh, dan pahala nyan jiôh leubeh rayeuk, ha, keutimbang deungon hasil ata donya nyoe. Singoh trok uroe akhirat, tanyoe meurasa beuruntung. Tapeubuet nyan ikhlas, nyan pahala nyang cukup rayeuk. Nyan meunyoe na pak keuchik lagèe nyan geupeubuet, nyan keuh peumimpin nyang adil. Sidroe peumimpin nyang adil geupimpin lam keuadilan. Siuroe gobnyan geupimpin lam keuadilan, lagèe 60 thon ureueng ibadat pribadi. Ibadat sidroe lam masjid pribadi, teutapi sidroe peumimpin adil dalam arti geulakukan peue nyang geupeurintah lé Allah, keukuatan keukuasaan nyan geupakèk untuk peue nyang neuyue lé Allah. Nyan siuroe geupakèk keukuasaan nyan untuk nyan, lagèe 60 thon ureueng ibadat laén. Nyan mangkong gèt nyan. Watèe lagèe nyan hawa teuh pak keuchik. Dah ujong pak keuchik. Keupeue keuneuk ibadat lagèe 60 thon nyoe. Tapi meunbang balek sidroe teuk, meunyoe zalem, salah, nyan lagèe 60 thon gob peubuet dosa itu. Siuroe jeuet keu peumimpin, lagèe 60 thon laén pribadi peubuet dosa. Geujeuet dua pue, ya nyoe le laba, le reugoe jih. Hati meunan risiko kan? Dia ureueng usaha, meunyoe rayeuk modal, meunyoe laba pih le, meunyoe rugoe pih habéh di buku nyang na. Ha. Hati meunan jih diroe. Ha, nyan ban. Nyan nyoe pakat meunan, nyan hana rugoe tajak meunan nyoe. Ha, lom, karena nyoe peue tabeuet sijeuem wajeuem, beupat pu beuet sijeuem wajeuem. Jadi, lusa pih ka tuwoe, artinya ladôm nyoe si le tuwoe yuk. Ladôm hana itheun en u luwa seumeujid. Nan teupeu wah teupeu. Nyang teungoh tatanyong, peue tan teupeu, hana teupeu lé. Beuklah sagai teungoh tadeungoe nyang keu nyang teupeu le deungoe lantong na teupeu lé. Ya. Hai peureuté tiga, bu pane tu. Ya. Dan nyoe berharga nyang rayeuk bak Allah Taala. Ha. Maka uroe nyoe jak peugah-peugah nyoe, beurang groe syariat Islam, udeb syariat, tetapi biarkan ureueng gampông lam keujahilan, nyan omong kosong, ya, hana, hana, ya. Bèk na preh droe, preh buara nyoe. Hana, hana. Tapeuudeb syariat. Kiban cara peuudeb? Pokok jih tapeuudeb. Neh, na meunan. Hai peugah baliho bersyariat. Baliho bersyariat. Baliho nyan syariat. Ureueng gata keudroe. Ya. Maka hana berperan. Pendidikan hana berperan, pemimpin hana berperan, sampai trok, sampai bawah, sampai pemimpin rumah tangga hana berperan. Padahai lam Islam peugah, pemimpin rumah tangga adalah penyelamat agama lam rumah tangga. Pembawa isi rumah tangga nyan u syurga dengan perintah Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureueng nyang beriman, selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Jadi pemimpin rumah tangga nyoe yang membuat isi rumah tangga trok u syurga. Mahan bahagia. Ha, bahagialah. Aneuk pakon tamong lam syurga gara-gara paih pemimpin dalam rumah tangga. Peurumoh pakon rôh lam syeuruga, kareuna paih lakoe bak geupimpin peurumoh. Nyan meunyoe trok keudéh u syeuruga, han laba. Sidroe si gara-gara gobnyan trok u syeuruga, meunyoe kon ngon gobnyan hana jadi trok u syeuruga. Meuhan meuuntông. Akhé jih peue? Beutôi-beutôi nakhoda peumimpin lam rumoh tangga nyoe, ureuëng nyang giring asoe rumoh tangga u syeuruga, seulamat dari neuraka. Rumoh tangga nyang bahagia adalah rumoh tangga nyang peurjalanan keuhidupan lam rumoh tangga nyan, peurjalanan rumoh tangga nyan peurjalanan keu syeuruga, kon peurjalanan keu neuraka. Maka, lam peurjalanan keu syeuruga, tantangan peurtama, pastikan seuleusaikan ileumé peureulée. Nyoe hana ileumé, hana cara. Lheueh nyan barô lanjut deungon amal-amal nyang laén sesuai deungon ileumé. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab.